Kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame lapen pini laso video along nanglitum aphan nangkevanpi mate nangkethan ponji labangke ADRE mate Assam Direct Recruitment Grade 3 lapen Grade 4 avoreng avarsai a-result aputhaksi laso video along nanglitum aphan edit hini alam sitame nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum laso YouTube channel subscribe kelang pule subscribe iknon. Tangte non pathek pen ADRE result aputhak le lang ponlonang lapen chethan ponlonang. Tangte non pathek pen chethan ponlonang ADRE result aputhak le nanglitum screen along thek ponlongji. State Level Recruitment Commission mate SLRC ahin pen sitame kedamtang ahut Grade 3 lapen Grade 4 aphan voreng varsai paklang pon iklo lapen laso avoreng varsai kapaklang ponlong penang abangphu abangphi atum written examination labangke pi ponlo. Lasi puthot laso written examination pidet pen non result abangke klangdappo, lasi komantu arnisi klangji ma laso aputhak neli non nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon ikpo. Kechengsi nanglitum ladak pen thek ponlongji, as the per announcement made by Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, an ADRE result of candidate has been published on 7 March pusi dak kipu pon mate laso chiklo 7 March arnisi result abang paklang ponpo pusi pu ponlo lapen nanglitum halaso ahut la ke-apply dun labangke Grade 3 lapen Grade 4 a-post alongsi apply dun tahai po lapen kadokave pen 12,600 an a-post a-vacancies paklang pon iklo. Grade 3 mate Class 3 atum aphan 7,600 an lapen Grade 4 mate Class 4 atum aphan 5,000 an a-post thak pon dolo. Lapen name of recruitment process labangke Assam Direct Recruitment lo lapen halaso nanglitum ke-apply dun labangke kadokave ta chinipo, online si ke-apply dunlo. Lapen name of recruitment commission labangke Assam Direct Recruitment Commission 2023 lo lapen name of board labangke Board of Secondary Education Assam. Lapen organization labangke Government of Assam, lahai abangke kadokave ta chinipo tahai lo lapen type of exam halaso ahut ketok pon labangke written exam si patoklo lapen written exam result date labangke nanglitum dak theklongji 7 March 2025 arnisi pi pon ikpo. Lapen important a-dates nanglitum lata kachini nangji kenangsot, Class 3 mate HSLC exam labangke kedamtang aningkan 15 September arnisi ke-en pon iklo lapen Grade 4 Bachelor Degree lapen driver atum 29 September 2024 arnisi exam abang pi pon iklo. Lapen Class 4 mate Grade 4 exam labangke 27 October 2024 ahutsi pado ponlo lapen non puthot result labangke nanglitum dak thek ponlongji 7 March 2025 arnisi result abangke pi pon ikpo. Lasi laso avoreng varsai komat masi kejok dun ma nanglitum laso video comment along pachethan pachini iktha lapen non pathek pen kopi pisi result aputhak akehai Himanta Biswa Sarma kaningje pon ma laso alamthe sitame nanglitum arju pon iknon. সম্পৰ্কত আপোনালোকে জানিব বিচৰা তথ্য। ইয়াৰ পিছত বহুত ল'ৰা ছোৱালীয়ে মোক সুধি আছে যে ADRE result কেতিয়া দিব। ADRE result 7 মাৰ্চ শুক্ৰবাৰে আমাৰ গ্ৰেড 3 আৰু গ্ৰেড 4ৰ যি আমাৰ ৰিক্ৰুটমেণ্ট কমিশ্যন আছে, তেওঁলোকে ঘোষণা কৰিব। যিমানকেইটা পদ আছে, তাৰ বিপৰীতে দুজনকৈ ল'ৰা ছোৱালীক এই পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ হ'ব আৰু তেওঁলোকৰ পিছত, তেওঁলোকৰ মাজত পৰৱৰ্তী সময়ত ৰিটেন টেষ্ট অনুষ্ঠিত, অৰেল অনুষ্ঠিত হ'ব। অৰ্থাৎ লিখিত পৰীক্ষাৰ ৰিজাল্ট গ্ৰেড 3 আৰু গ্ৰেড 4 আমি 7 মাৰ্চ তাৰিখে ঘোষণা কৰিম। এটা পোষ্টৰ বিপৰীতে দুজনকৈ ল'ৰা ছোৱালীয়ে এই লিখিত পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ হ'ব। শেষৰ নম্বৰটোত যদি বেছি ল'ৰা ছোৱালীয়ে একেটা নম্বৰে পায়, তেতিয়াহ'লে হয়তো 3000 পোষ্টৰ বিপৰীতে মই ধৰি ল'ব কৈছোঁ, 6000 ল'ৰা ছোৱালী পাছ কৰিব লাগে, কিন্তু একেটা নম্বৰ যদি বহু পৰীক্ষাৰ্থীয়ে লাভ কৰে, তেতিয়াহ'লে একে নম্বৰ পোৱা ল'ৰা ছোৱালীসকলেও পৰীক্ষাটোত ডেফিনেটলি পাছ কৰিব। অৰ্থাৎ আমি যদি ধৰি লওঁ 50 is a cut off mark, কিন্তু 50 যদি 50 জন ল'ৰাই নম্বৰ পাইছে, তেতিয়াহ'লে 50 জন ল'ৰায়ে লিখিত পৰীক্ষাত পাছ কৰিব। গতিকে 1:2 বুলি ক'লেও 1:2 একেবাৰে গ্ৰামাটিকেল চেন্সত নহ'ব, হয়তো দুজন চাৰিজন ল'ৰা ছোৱালীয়ে বেছিকৈও পাছ কৰিব। ADRE-ৰ পৰীক্ষালৈ তাৰ ৰিজাল্ট কি হ'ব তাক আপোনালোকে জানেই। সেইবাবে মই যিসকলে পাছ কৰিব তেওঁলোকক অভিনন্দন জনাইছো, যাতে অৰেলৰ বাবে তেওঁলোক সাজু হ'ব পাৰে। আৰু যিসকলে পাছ নকৰিব, আমি পুনৰ এই বছৰৰ শেষৰ ফালে নতুন বিজ্ঞাপন দিয়াৰ বাবে চেষ্টা কৰিম। আপোনালোকে আৰু এবাৰ পৰীক্ষাত অৱতীৰ্ণ হ'ব। আৰু লগতে অসমত উদ্যোগসমূহো আহিব। মুখ্যমন্ত্ৰীৰ আত্মনিৰ্ভৰ অসম অভিযানো আছে। আমি নিজকে তৃতীয় আৰু চতুৰ্থ বৰ্গত নহ'লেও বেলেগ ধৰণে পাছ কৰি, বেলেগ ধৰণেও জীৱন সফল কৰাৰ বাবে আমি প্ৰচেষ্টা কৰিম। বহুত ল'ৰা ছোৱালীয়ে মোক কৈ থাকে যে চতুৰ্থ শ্ৰেণীৰ পৰীক্ষাত BA পাছ কৰা ল'ৰাইও পৰীক্ষা দিছে। এতিয়া কথাটো হ'ল, আমি কোনোবাই যদি নিজকে চৰকাৰক ফাঁকি দি পৰীক্ষা দিয়ে, তদন্ত নোহোৱালৈকে মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে গম পাব নোৱাৰে। কেতিয়াবা আপোনালোকে এনেকে মোক ফেচবুকত লিখে, টুইটাৰত লিখে,